Hello guys, phurung gam. Haino hai lamsogo ani tinini vlog o. Vlog rok bo khaini rok se sileka, tani hinkai time maintain khainani khub kosto wngo. Jang chwraino naidi, jang mamano bithi khapai rwdi, bithi twi rwdi, bini bo yak rok haya kho. Aini bagwi haya hinte tei tini khe koyekta kogai nobai salainani hin phaikha. Tabuk wngkha phurung rokni mai rok chai paikha. Mai rok chai paiwi koi bwsa tei nobai kok satwi khe achuk phaikha. Kwchangmani jumper rok se phunukya kho. Supply twi rok phaijak. Sasori hamyani bagwi ri rok bo se. Tamo chwng borok sirmani bas bas rok khe nukgo je super wngjak kho, tabuk se kowai rok chagwi ma khaiwi bas bas khainai. Tension wnglai sukjak jang loan lagwi se gari paimani, mane gari paimani bolte loan laya, loan lai lajiya aphuru tabuk lajak le lagwi swlam rwmani, loan lagwi gari rok swlam rwmani se tabuk hai khe accident wngwi tabuk 30,000 rijak swlam rwmani se. Bahai khe tei khokha, bahai khe tei khokya. Sari phuti tension, tension, tension. Tabuk korokno salai paio, mai jatwi jatwi painai. Tension wngkhe mai rok chai haiya wngo. Pura swlam rwnani 30,000 rang thangkha. Maker o twlai le kabajak, kabajak thang tei khulani yakho. 30,000 rang nangnai khe. Ejang permit rok bo manjak. Permit manmani, permit bo paimala bo mane paimala bo tei niji muchungma twi khaimani 12,000 to 10,000 manjak aro. Abo ma, abo bai gari tei khlainani hiya aro. Ejang tension. Gari de tei khoi de lanai, naki tama de khainai tension. Loan bo gothiya kho, loan rok mankhailai. Group khamani bo, yak kwlai SHG group khamani bo. Manya kho. Ek bosorni besi kai thangkha. SHG group khaimani bo. Tao phano view bo se mahaya kho hinkhe loan lai borokni manai. Ani bai tension nang mamani yak hinkhe hamya kho tao phano. Kok thaisa no repeat samani hai ma tongo. Hanya na hanya hinwi tongma sanai no miya horo rogo aro sili chakri rok tubui rwkha. Rwkha tei se je accident wngmani ta koidin wngkha nai tini tao 19 tarik hwnkhe 5 tarik, 5 January o accident wngmani hwnkhe prai omo kakhna do bwswk 14, 12, 13 din rok de kakha. 19, 15, 5 tarik hwnkhe, 5 hwnkhe, omo 15 khe 10 din, 14 din no kakha ble, 2 sapta. 14 din no kakha, 14 din no bahai matra ek din se twi ma kugo mama. Kisa ang hwn kumya bo, ang tong thung kuru mani ba su. Aro twi bo ma kuya bo ba. Tini le mata aidra aidra saka jao, tini de kuru mana naigra na. Kuru maga rok hwnkhe bo sel khainai, ani bo hachuk ya khonai di norok kori twi naigra na. Nai tabuk hapung khumui ya khonai nai di. Mungsa cream, cream mungsa phujak ya. Oh! Je molom rok simi se kisa kisa se. Mora to thwi, thwi kisa pomani nai di mo. Cream rok phujak ya mwkhang rok thung ketre painai kha. Aini bagwi lachijagwi rok khaya rok bo tongo vlog rok bo aswk bapung he. Ei lachi bo twma khaini. Ang swnam hai hwnkhe aste khe hanai phai hwnwi. Aswk bai khaini hwnwi achugwi tongphai kamle. Khaigra nai. Je mini nai bo mini langsitwng. Rang sasta thuya. Ang maisa nwng phunui se kisi chamuk khongo. Tabuk sai pela ha, maisa painan se tana khana. Naigadi ar se mini phunugo bo. Ah! Aklo, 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 aklo. Papa. Aklo. Aklo. Hello, hinla baba. Hello guys, nogam kwrwng de. Nogam kwrwng de tongbai hinde. Ang le tabuk se yayang ni bwsanai hinde. Hello. Dalai, hello hinlai. Ba, chwrai bwsaka, chwrai bai solai mang se. Rang sama tongkha 10-15 minute. 10 taka naikha. Tabuk khai ri chwngno naidi hal. Behal tama wngjak. Mo joto sui paijak mwtwi rok. Nagardi. Mo joto to jani jiga ja thik khai gra janai. E sori rok hamya hinye. Bo phano khaidi hinmani bo, bo time maya khai, hoi khe bo mai mirok songdi, miya bo gari rok chalai tongkha hinkhai. Somoi maya ni bagwi khaislaiya. Ang khe chwrai lanai kwrwi ma to bwswi ni ya gam hinkhe lai. Bo chwrai lakha hinkhe ang khaima play, bo chwrai lamya khai, ma khaiya. Rang sa sota thuya bo 10 minute sota kaiya hinkhai. Bo tabuk rang sasa nugo nai tongya ang beraio. Ani bagwi tabuk khlai bubui tongo, mane bubui ni bwsajwk le Roisabari ni phaijak bo. Hangrai chai phailaijak. Ani bai bono rwjak kwlwino. Kwlwino bono rwgwi ta khaima jani jaga ja thik khaigra fit. Ri bas bas khaigra nai. Nok bai kok satwi satwi. Nok bai bo kok salai tei jang ri bo thik khai tei hinkle duita kam ek loge paiya dibo. Gop bo rwlai di, kam bo khai di. Mala sunai swnam le nini. He? Bangra khale ribo. Ma bubini ri. Ani naiti rw nai rwdi. Pura ri bangmani sini herajak. E Bablu gara kaisa soita nunglangmani alna ri bas bas khaijak tongo. Karnai bo huru buru khaiye. Khai paini wngkha, nokbar kok salai tei salai tei, ani ri rok bo, omo khe bwsa phunai se. Ri chwng rok lai bas bas khai paikha joto. Joto super rok bo joto ri rok boi paikha. Naidi. Joto boi paijak. Takhe suno phaklai janai. Chwraino lakhoi bo phana phai belai khi kupri pailangkha ma jaga. Thutaiya. Tei tongrok thungrani tabkhai nokrok phagwi bini bana khilang sunani. Nokrok phagwi bana kikorok surugwi tei rokbo waisa kwrwi paikha tei satung jaba 2-3 din kaisa tei kwrwi jiya bono. Ei saka rajak omo. Cream rok thok rok hurugrani tabkhai bwsakrok huwi. Rwkojak kho bupha bai baksa. Bwchanani phu naigadi. Bwchanai papa na? Cream haiya? Cream haiya? Paimani kwrwi kamlai, berok hinai rok ni lai. Huwai kwlai. Huwai kwlai mwkhang sukai su suya khe kwrwi. Bwsa school thangnai tongkha, school o hodi, mai mai songdi, mai charwdi. Tei khokdi, ri sudi, bwsa tei kurudi, aswk bai sa thangmani se sirokliya. Kam se paimani kwrwi aro saplwng tangwi bo tang paiya, sabwi sabwi je kam bai kam, o kam bai kam. Waisa waisa khe silai phaiyo je kam bai kam, o kam bai kam ni bagwi. Tei kumani dudu chai thunani hiye naidi ready wng paijak. Ei, na dudu chamago? Chamago pa? Khok khaijanai. Ani kubung hop pha. Oi do. Ma ye dudu chagra janai pha batalai. Phai ching kai thunani phai. Baba sibli bo. Kuphula se bwle bo. Engleng, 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 engleng. Ri ruchung miya twi thuja sinai pho bo. Bono muthugrana hinkhe guys. Salok saplung je busy, busy, busy. Jephung saplung kam tong paiya. Thunai mane thubu thuya mane rade. Tak mai charwgrana bono. 6 mas kakha hwnkhe bata ulo 6 mas tini bai bwswk kakha 3, 4 din, 4 din kakha. Mai charwgrana hiye. Miya bo pha bani apai timani phuru abo baji khai tongjak. Abono bwswk khagwi mai bugwi charwgrana. Bwswk si tongnai ang bugwi simi rwnai. Belai khe kosto wngnai aro naidi guys, bo mai chakha hinkhe phunuknai nokna ang, kwbai chwng rwgrana bono. Simcha chwngnai kwbai chwng khailai ba tabuk. Abo ma chwng rwnai, bwsak simcha painai tei kwbai jakba. Mai bui tongo naidi. Kwlwini bana. Ma hai khe bugwi charwnai. Tama sa aya maya wnglai lang. Ha khai baba, kwlwi. Kwlwi papa, ha, ha, am. Umi, umi, mai chamani sibli bu, bu, pa, pi, thoka, thoka. Thogo pa? Mai thogo, yathwi bo najak naidi, yak mwchwngjak. Aram se wngjak. Ba. Aro, aro papa he, kwlwi. Papu, lolo. Ejang khe kwlwini bwngchak naidi, mai mai sungo. Diphorni pung mushroom bai koi a sungwi tongo, bwbwi. Rosabari bazar ni pai twimani. Ejang khe kwlwi gera khe mai chai tongo. Mai chago baba? Thogo. Pura bani bani se masa rwgo thikna khe se chaya ba. Kwlwino mai rok charwi paikha ta khai. Yaklai sujak mata yak sunai. Ejang khe bwbwi gara phai sokphaijak mondri gara tongo titho mugo. Jottoni bwbwi okra imo khai chini. Sobo. Vlog khaimani play. Mai chagwi paikhe bupha bai bangjak phaikha nairadi. Soitan bwsana bande bande masa rwgo agatte soitan nairadi. Kajol rok tamo khe lep phepar ja nairadi bo. Soitan. Soitan. Mwtwi phaijak khe nw soitan thudi baba do. Chwraino muthuwi ready khe paiye naidi. Ejang hwnkhe chok sungnani raini naikha. Etogo 8 kg sungnai tabuk, ek loge o 8 kg sungwi duita twk khe bagwi danai, duita tinta twk bagwi danai. Maising hwnkhe chanani leio. Ani bwsai sungo naipho, ang to chwrai bai sungma glak, bo sungwi bo phaja naipho chokrok. Nogo khali khali tongmani naikha chokrok sungwi phani hiye. Auto rok bo twi miya kho hwnkhe, auto bo piyakjak hwnkhe chalai miya. Auto kwtal ani khe bo 70,000 down payment rwnani nangnai hinkhe ba. Down payment rwnani rang gothiya khoni bagwi lai miya, chokrok pha sungwi ma chalai sinai. Chini Tripura rok arai khe sungo chokrok hwnkhe naidi. Noklai bahai khe sung sai manya. Borok rwgwi horo rwgwi mane swkang tawa mane kutuk rwgwi lagra nai. Twi tung kutuk kha hinkhe mairung no bag dagwi sugwi poriskar khaiwi lukhlai rwnai rw. Obo hinkhe mane taratari mung dople. Naidi. Kwbangma process bini e chokni, pura aine khe se kwlaisa khe nungo process bangmani, himba tabuk twi tung kutukni nangnai, twi tung kutukgwi paikhe se mairung rwnai, mairung rwgwi paikhe se abar bwtwi hani nangnai, abo khuklai se hing ma khainai abar hing khai paikhe se. Hing khai paikhe khuklaiwi chuan hingye rwni nangnai 8 kg khlai atta chuan nangnai rwnani, atta chuan rwni nangnai, atta chuan rwgwi se bugwi se ma danai, er pore se Pura sok khainani kai recipe, mane bangmani, pura sok khainani kamba recipe hinjak mui sangmani hai. Mane process. Ta hinkhe mo tabuk maising to 3-4 din nango, basar hinkhe 2 din khe wngo, gorom dino khai phle, hinkhe tak to kwchangma din thani bagwi doi cha doi ya, 4-5 din rok nangnai, 4-5 din hinklai angkari bwtwi mane rosi, chini kok bai khe hino rosi, angkari bwtwi mang de manai manya abo siya, mang khai bo lakha, manya hinkhe bo twi ma rwgranai, twi rwgwi aro 3 hoite 4 din ma tongnai aro, kom se kom 10 din ya khe chok manya nai, hinkhe 3-4 din twi rwi tongkhlai ba haku kukha. Er pore se sok khe bok manai. Thangnai video o je phunukjak mama no sok bok rwmani, mane bati bok samani. Omo hai khe sok ma bonai, er pore se sok manai oboni. Branji rok khaijana hinkhe aro se process kwbangma. Sok bogwi paiwi, o sok no se abar twgwi dagwi. Aro bono ma phina aro plus obo khaise branji wngo. Aswk khe process bangmani kwbangma. Khatini kwbangma. Ai, aini khe se kwlaisa hai, kwlaisa ya kho. Birat kosto se. Kam nai khe le kwlaisa hai tangwi sinai di bwswk ling. Hojora lai sunani chugo ang bo, current le chukya paiya. Phan kwrwi wngjak. Nini phan tongo ba? Ha, nini twi kubai khe lo? Eno kini jamba tisra ba. Naidi mairung poriskar khe lagra nai tabuk khai. Sinjo bikhi rok tma rok chogwi ma lanai. Nwng ya phapang buini pai lwngnani phapang kisa lai poriskar khe ma khe nai bwle. Sika sika khe songkha hwnkhe wngya bwle, sika sika song se songya ang lai. Poriskar khe ma songnai mano, pola pola mairung bwtwi ma khanai, tabuk hwnkhe harok de tong, na sinjo bikhi rok de tong, buduri de tong, chogwi hogra nai. Chogwi hogwi er pore se bego dagwi suchagwi rwnai, twi tong tongkha hwnkhe. Ele kwlai kwchwng kwchwng se naidi. Kwchwng phapung, o sinjo chini nukha pra sinjo bangmani. Khagra. Olo wngya khe rwmango. Sinjo bangmani bari bai naidi sinjo bikhi tongo. Naidi bag rogo bo. Chanani bana bo chogwi ma danai tabuk mairung. Ready wngkha naidi, phungwi rwkha, takhe kokha hinkhe kari makha. Ready wngwi paikha. Changai. Moi jang khai chuan rok wi ready khai tongo. Tinini vlog no irino pari sinai ang. Malaini nokbai next vlog o. Nok jodi se ani vlog no chajak tongo hwnkhe bo please subscribe khai rwjadi. Nokni support nangjago. Nokni support sara ang bo kuchuk kani himphang kamiya ba jera thang mane support khai di hwnkhe to bujiyo joto. Aswkno koyo ang. Malaini nokbai next vlog o, tinini vlog no orono pari sinai.